Йӕ ныхасы хицау, удыхъӕдӕй хӕст, ӕргомзӕрдӕ ӕмӕ хорз къухдариуӕггӕнӕг, афтӕ гӕнӕн ис рахонӕн нӕ абон алӕвӕрды уазӕг Хуыгаты Аланы. Уый ныр дыккӕгӕм аз кусы горӕт Къуайсайы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй. Йӕ царды ӕмӕ йӕ куысты фӕдыл Хуыгаты Алан абон радзурдзӕн налӕвӕрды дыууадӕсӕм скъолайы хистӕркъласонтӕн, афтӕ ма сын бакӕндзӕн хорз уынаффӕтӕ дӕр, кӕцытӕ сын рабӕздзысты сӕ цардвӕндагыл. Дӕ бон хорз, Алан! Дзӕбӕх бонтӕ ссӕдз мохӕдӕр. Тынг ӕхсызгон нын абон нӕм кӕй фӕазӕг дӕ. Сывӕллӕттӕ дӕм тынг райзӕрдӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Абон ды сымбӕлдзынӕ дыууадӕсӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Зӕгъ-ма мын, цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Кӕдфӕнды дӕр хоныхос кӕнджыстӕ. Уӕ бон хорз, Алан! Ӕз дӕн Дзукъаты Заринӕ. Радзурут ма нын уӕ сабийбонты тыххӕй. Кӕм райгуырдыстут ӕмӕ чи сты уӕ ныййарджытӕ? Бузныг дӕ фарстӕн, Сабина. Уӕ бонтӕ хорз иууылдӕр, ӕнизы ма мын амондджын ут. Райгуырдтӕн ӕз Россагӕ Зӕуджыхъӕуы райгуырдтӕн, фӕлӕ мӕ сабийы бонтӕ ӕрвыстон Къуайсайы. Уым схъомыл дӕн, скъоламӕ дӕр уым бацыдтӕн. В общем, къуыдаргомӕй къуыдайраг лӕппу дӕн. Мӕ ныййарджытӕ Мӕ мад куыста раздӕр мӕнӕ телефонисткӕтӕ кӕй хуыдтой, Советон дуджы телефонисткӕйӕ куыста. Мӕ фыд та фӕкуыста шахтерӕй. Бирӕ азты фӕкуыста Къуайсайы шахтӕйы. Ерынтӕккӕ та сты пенсионертӕ ӕмӕ сӕ хӕдзары куыстытӕ кӕнынц. Мӕ фыд у рынчын, мад та йӕм кӕсы. Кӕцы скъола ахуыр кодтат ӕмӕ чи уыди уӕ фыццаг ахуыргӕнӕг ӕмӕ уын иуыл тынгдӕр цы предметтӕ ӕнтыст ахуыр кӕнын? Ахуыр кодтон ӕз Къуайсайы астӕуккаг скъолайы. Уым фӕдӕн иуӕндӕс азы фӕахуыр кодтон. Ӕмӕ мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг, сӕлдар ахуыргӕнӕг мын уыди, мӕнӕн начальник къласты афтӕ Уӕззаугонд рӕстӕг уыди, девяносты азты, ӕмӕ сӕлдар ахуыргӕнӕг уыди, фӕлӕ джиуыл тынгдӕр хъуыды кӕнын ӕз абоны онг Арина Исидоровна, зӕгъгӕ. Абоны онг дӕр кусы Къуайсайы астӕуккаг скъолайы начальник къластӕн преподавать кӕны. Ӕмӕ абоны онг дӕр хъуыды кӕнын ӕмӕ йӕ нымайын ӕмӕ йын бузныг журын. Уый имӕ ма ноджы цыдӕриддӕр ахуыргӕнджытӕ уыдис мӕнӕн ӕвдунӕн стыр бузныг журын абоны онг дӕр ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр. Уӕ бонтӕ хорз, Алан! Скъолайы ахуыры рӕстӕгӕй иуыл ирддӕр цы цау баззадис уӕ зӕрдӕйы? Ӕвӕццӕгӕн, выпускной Ирын дӕр куы рхъуыды кӕнын мӕ выпуск, уӕд ыл рӕстӕгӕй тынг фӕцин кӕнын. Съемкӕтӕ дӕр скодтон, йӕ нывтӕ дӕр, видео дӕр ӕмӕ сӕм куы фӕкӕсын, уӕд мын уымӕй ӕхсызгондӕр ӕвӕццӕгӕн ницы ис скъолайы азтӕй. Конечно, бирӕ хорздзинӕдтӕ уыдис уӕд, фӕлӕ иуыл тынгдӕр хъуыды кӕнын выпускной. Уӕд Къуайсайы ахуыр кодтам скъоланӕн уыди пырх уже ӕвзӕр состояние. Ӕмӕ ахуыр кодтам вагӕтты. Ӕмӕ нӕ выпуск тасыдис, лӕууыдыстӕм торжественный линейкӕ нын уыдис клубы Уасинтыл, Дом культуры Уасинтыл. Ӕмӕ йӕ хъуыды кӕнын уӕды хистӕр администрацийы сӕргълӕууӕг чи уыдис, уый дӕр ну, споздравлять нӕ кодта, куыд вӕййы, афтӕ стӕй алкӕмӕн дӕр ныхасы бар, махӕн дӕр, ахуыргӕнджытӕн дӕр ӕмӕ ӕз куы рахызтӕн, ну, ӕз уарзтон фыстон йӕ афтӕ зӕгъӕм, стихтӕ фыстон. Ӕмӕ афтӕ нӕхӕдӕг дӕр-иу цыдӕртӕ ӕрымысыдтӕн, худӕг стихтӕ. Ӕмӕ сӕлдар ахуыргӕнӕгыл афтӕ нӕхӕдӕг ӕрымысыдтӕн прямо торжественный линейкӕйыл. Ӕмӕ мын стӕй уыцы администрацийы сӕргълӕууӕг чи уыдис, уый мын мӕ хъусы базыдта, бахъуыды дам ӕй кӕн, Сӕлдар азы фӕстӕ, дам, Дӕуджыны гъоммӕ бӕстӕмӕ. Уый сӕгӕй дӕр афтӕ уыдис, ӕмӕ Джиган йӕ ныхӕстӕ фехъуыстысты ӕмӕ афтӕ ӕрсыди Собыны-иу. Кӕусы сау цау баззадис мӕ зӕрды тынг. Скъолайы фӕстӕ та уӕ ахуыр кӕм адарддӕр кодтат? Махуыр адарддӕр кодтон ӕз Зӕуджыхъӕуы, Цӕгат Ирыстоны, Северокавказский горно-металлургический институт, ГМИ кӕй хонӕм, Чыбырӕй ӕви. Ахуырджы кодтон архитектурно-строительный факультет по специальности промышленное и гражданское строительство. Ӕмӕ райстон квалификация инженер-строитель. Мӕхицӕй не ппӕлын, фӕлӕ ӕнӕ зӕгъджынӕн сырх диплом кӕй хонӕм, хӕусы дипломӕй мӕ схорзӕхджын кодтой ахуыры фӕстӕ. Уӕ бон хорз, мӕ ном у Тедеты Азӕмӕт, мӕ мӕм ис ахӕм фарста. Алан, ерын кусут Къуайсайы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй. Ӕмӕ сас кусут Къуайсайы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй ӕмӕ уый размӕ ма цы куыстуаты куыстат? Уый размӕ ахуыры фӕстӕ куыддӕр фӕдӕн, даже ахуыры рӕстӕджы дӕр институты куы ахуыр кодтон, уӕд где-то четвертый курсӕй фӕстӕмӕ куыстон проектный организацийӕ, Зӕуджыхъӕуы проектный организаци уыдис ӕмӕ уым куыстон фыццаг стажерӕй, стӕй куыстон геодезистӕй дӕр, стӕй инженер-конструкторӕй, ну, афтӕ опыт истон фыццаг къухсӕфтӕ. Уый фӕстӕ проектный организацийы фӕстӕ ма бакуыстон кадастровой организаци чи у мӕнӕ землемертӕ кӕй хонӕм, ахӕм организаци. Уый дӕр Зӕуджыхъӕуы. Стӕй нӕхимӕ рацыдтӕн мӕ райгуырӕн къуыммӕ ӕмӕ уым райдыдтон кусын ЖКХ-йы сӕргълӕууӕгӕй, Къуайсайы ЖКХ-йы сӕргълӕууӕгӕй ӕмӕ джы фӕкуыстон 40 азы дӕргъы. Ерын та мӕнӕ Къуайсы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй ерын та дӕн дыккӕгӕм аз кусын ашы бынаты. Горӕт Къуайса мэры бынаты кусгӕйӕ фылдӕр цы проблемон фарстатыл ӕмбӕлут? Фылдӕр фӕччигӕн алыран дӕр афтӕ у хӕдзӕрттӕ. Адӕмӕн хӕдзӕрттӕ кӕй нӕ фог кӕнынц, бирӕ адӕм кӕй тыхсынц хӕдзӕрттыл. Хӕусы проблемӕ у иуыл тынгдӕр. Уый фӕстӕ, конечно, фӕндӕгтӕ хъӕутӕм, розинӕгтӕ кӕй сты бирӕ рӕттӕм. Волжӕгы кӕннод мӕнӕ фӕззӕгы къӕвдоты рӕстӕджы, фӕлӕ цы фӕндӕгтӕ ӕмӕ то сӕ ногӕй ӕмӕ ногӕй хъумӕ солсӕг кӕнӕм, орозӕм сӕ. Ахӕм фарстатӕ вӕййы ӕрвылаз дӕр, афтӕ зӕгъӕм. Ирын иуыл ахсджиагдӕр фарста у махӕн Къуайсайы горӕты стӕм, фӕлӕ хъыгагӕн ӕмӕ газ не рбацыди махмӕ. Фӕлӕ газ цӕуы махуылты 40 километр ма хъӕуы Къуайсамӕ, цӕмӕй газ бауазой. Гъеуӕдӕй абоны йог нырма газ махмӕ уагъд нӕй. Ӕвӕццӕгӕн, ӕви нын у тынг стыр проблемӕ махӕн. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд нын ӕрбасӕвджин, кӕд нӕм сымбӕлджини газы хӕтӕл. Ӕмӕ адӕм кӕй сулӕфджысты. Уый фӕстӕ ма зӕгъджынӕн куысты бынӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, сымахӕй чи нӕ зоны, фӕлӕ Къуайса йӕ ном айхъуыстис куыд Шахтерский поселок, афтӕ. Шахтатӕ ис, уыдис, абон дӕр сты, фӕлӕ хъыгагӕн нал кусынц. Фӕлӕ Советский Союз куы ныппырх и, уӕд уыцы куыстытӕ дӕр ӕрлӕууыдысты, адӕм фӕлыгъдысты. Ӕмӕ абон тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, Къуайсайы къуыдаргом адӕм цӕмӕй фӕстӕмӕ сындиза, скуса уыцы шахта. Ӕмӕ чи зоны, фӕстӕмӕ нӕ адӕм дӕр рыздӕхой ӕмӕ кусын райдайой ӕмӕ ӕмткӕй къуыдаргом цӕмӕй размӕ ацӕуа. Тыбылты Виктория. Куыд Къуайсайы сӕргълӕууӕг, афтӕ цыфӕнды уӕ горӕт фӕивын? Иппӕт цыдӕртӕ мӕ фӕнды, мӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ куы журун, абон ӕд нын иу дыууӕ бон дӕр фог нӕ уыджинис, фӕлӕ ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, Къуайса цӕмӕй размӕ ацӕуа ӕмӕ фӕива хорздзинӕдтӕ цӕмӕй фӕзына, уый тыххӕй фыццагыдӕр хъӕуы, цӕмӕй скусой куыстӕттӕ, раздӕр куыд уыдис, афтӕ. Адӕмӕй алцыдӕр. Хорздзинад дӕр адӕмӕй цӕуы, ӕвзӕрдзинад дӕр адӕмӕй цӕуы, фӕлӕ адӕм куы нӕ уа комбӕстӕйы, уӕд цыфӕнды куы саразай, мӕ цыфӕнды диссаг дӕр куы саразай, уӕддӕр нӕ рафидауджын, адӕм джы куы нӕ уа, уӕд ӕмӕ цӕмӕй уыцы адӕм ссӕуой, уый тыххӕй та ноджыдӕр зӕгъын хъӕуы фадӕттӕ саразын, куыстуӕттӕ фыццагыдӕр. Стӕй нӕ сывӕллӕттӕ тынг бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ нӕм ис, мӕнӕ куыд сымах Цхинвалы махмӕ дӕр афтӕ Къуайса ис. Чи зоны, сӕ кӕстӕртимӕ зонгӕ дӕр стут, спорты рдыгӕй дӕр сӕм ис таланттӕ, аивады рдыгӕй дӕр, ахуыры дӕр. Ӕмӕ цӕмӕй сӕ талант размӕ акӕной, уый тыххӕй сын фадӕттӕ нӕй абоны онг. Ӕмӕ сын хъӕуы алцыдӕр саразын, цӕмӕй размӕ цӕуой, сӕ цард снывон кӕной сӕ Ирыстонӕн. Ахӕм бирӕ, бирӕ хъуыдытӕ. Конечно, ирон куы журӕм Сытӕджы хъӕуы саразын ӕвӕццӕгӕн спортзал, уымӕн ма нӕм кӕсы спортзал ис, уый мӕгуырау уавӕры у. Скъоланӕн хорз скъола ис, садик дӕр нын сарӕзтой, дзӕбӕх садик. Больница дӕр, ну, больницӕйы сӕг бирӕ аразинӕгтӕ ис нымадӕр, фӕлӕ нӕ ерын тынгдӕр, ерын тынгдӕр хъӕуы спортзал. Цӕмӕй, куыд ӕй загътон, афтӕмӕй тынг бирӕ хъӕддых сывӕллӕттӕ ис. Ӕмӕ сӕ фадӕттӕ куы дзӕбӕх тренертӕ, уӕд размӕсӕджы сты. Уӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕрдтат, уыдонӕй абоны бон уӕ къухы цы бафтыд? Мӕ разы бирӕ хӕстӕ ис Ирыны иунг дӕр, Ирозмӕ дӕр, фӕлӕ сфӕнды куы саразӕм, уӕддӕр аразинаг талыхот дӕр фылдӕр вӕййынц, цы сарӕзтам, уыдонӕй афтӕ у сӕрд. Куы бахызтӕн куыстмӕ, уӕд райдыдтам бирӕуӕлазыгон хӕдзӕрттӕ кӕдон сты, уыдонӕн сӕ дуӕрттӕ ивын. Форунджы раивтам сылдӕр хӕзурӕн, ирын та мӕнӕ ошозӕн, нӕ мохъегогӕн нӕ раивтам, фӕлӕ гъӕлмӕ кӕсӕм, мӕнӕ хъумӕ та райдӕм ошоз дӕр, иу сылдӕр хӕзурӕн дӕр же хъумӕ баивӕм. Уый тема афтӕ зӕгъӕм, нӕ аивады хӕзары сызмӕлыди ног хур. Афтӕ схонӕм основоположник. Вот Къойсайӕн основание, чья основать кодта, афтӕ зӕгъӕм, уый у Чиаты Иосиф Семены фырт, фыццаг директор уыдис уый, директор Свинцово-Цинкового рудоуправления. Вообще Къойса куыд фӕзынди. Конечно, хъӕутӕджы уыдис, например, Фӕзыхъӕу кӕннод, Хӕрдысӕр кӕннод, Ӕхсӕрджын, Шордисчы, Хуыготы мыггаг, Зосситы мыггаг ӕмӕ афтӕ дарддӕр, фӕлӕ рогӕй-рогмӕ. Фӕлӕ Къойсойы рын кӕм и, уым хистӕрты ныхасмӕ гӕсгӕ раздӕр ницы уыди, бынтондӕр уыди сыгъдӕг, мӕнӕ болото кӕй хонӕм, ахӕм. Ӕмӕ советон дуджы сороковой год, в общем, хӕсты рӕстӕджы хӕсты тӕккӕ фӕстӕ разведка скодтой геологтӕ. Ӕмӕ джы ссардтой мӕнӕ загътон цинк ӕмӕ свинец иуыл фылдӕр. Исчи, конечно, молибден дӕр джы ис, сызгъӕрин дӕр джы ис, фӕлӕ уыдон уӕды рӕстӕджы разведкӕйы домнитӕм гӕсгӕ сты цъусдӕр. Ӕмӕ решение спринимать кодтой, цӕмӕй Свинцово-Цинковый рудоуправление саразой шахтатӕ бакӕной. Ӕмӕ уый уыди 1940 годы афтӕ точно нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ хӕусӕсты решение спринимать кодтой ӕмӕ райдыдта кусын сабыргай. Фӕзындис обогатительный фабрика, оборудование шахтатӕн. Ӕмӕ йӕ фыццаг директор уыдис Чиаты Иосиф. Уыцы лӕги фӕрсы бирӕ цыдӕртӕ бантыстис, ӕмӕ размӕ ошӕо хъавыдысты даже иу рӕстӕджы сыхгӕнынмӕ йеуӕд. Ӕмӕ Чиаты Иосиф бирӕ хорздзинӕдтӕ сарӕзта. Цӕмӕй ахӕм архайд бакодта, цӕмӕй йӕ ма сыхгӕной. Иосиф йӕхӕдӕг куыд простой рабочий, афтӕ куыста адӕмимӕ дӕр, фӕндӕгтӕ уӕд арӕзт ӕрцыдысты, хӕдзӕрттӕ дӕр джы райдыдтой аразын. Ӕмӕ, в общем, хӕусы лӕг ном фароны онг нӕма къуыдаргомы ну, алчидӕр ӕй зыдта, хистӕртӕй дӕр, кӕстӕртӕ дӕр ӕй зонынц. Фӕлӕ йын форун сывӕрдтон памятник, йӕ бюст ын сывӕрдтон форун денгуродон ӕм куы уыдис, уӕд ӕй торжественно бакодтон нӕ хицауады сӕргълӕууӕг дӕр, нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр уыдис. Ӕмӕ ма афтӕ йемӕ бирӕ чидӕртӕ, уазджытӕ Цхинвалӕй дӕр, Дзӕуджыхъӕуӕй дӕр. Ӕмӕ торжественный обстановкӕйы бакодтам йӕ памятник. Ӕмӕ ма Хетӕгкаты Къостайӕн дӕр хъыгагӕн фароны онг Къуыдаргомы нӕ уыдис бынат, кӕдӕм бацӕуӕм. Кӕм балӕггад кӕнӕм, ӕмӕ уымӕн дӕр афтӕ бюст бакодтам. Уый тыххӕй та нын баххуыс кодта Лалыты Лева, йӕ сӕрӕмон бирӕ табун дӕр ын стыр бузныг журын ӕз. Уӕ бонтӕ хорз, ӕз дӕн Сиукъаты Эдуард. Ахӕм фарста мӕм ис. Къуайсайы цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон сты райгонд уӕ куыстӕй. Зӕгъут ма нын, куыд уын ӕфты уӕ къухы ахӕм ӕнтыст? Райгонд дӕр чи зоны сты, нӕ зонын уый адӕмӕй хъуамӕ зӕгъой, растӕй бафарстай, о, фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм, куы дӕ фӕнда мӕ куы архайай, шы дӕ бон у уый куы аразай, ӕмӕ дӕ адӕм куы мбарой, уӕд дын бантысин цыдӕртӕ. Дӕ фарсмӕ адӕм куы балӕууой гыццыл цыдӕр фарстай тыххӕй дӕр, уӕд бирӕ ӕнцондӕр у иумӕ архайынӕй. Иунӕгӕй ничи ницы саразин, уый алчидӕр зоны. Ӕмӕ джи сохӕм адӕм мӕ фарсмӕ дӕр кӕсытӕ хос кӕнынц абоны онг дӕр. Ӕмӕ афтӕ иумӕ, кӕд нӕ бон тынг стыр цыдӕртӕ саразын нӕу, уӕддӕр куыд нӕ бон у, афтӕ архайӕм. Мӕ бон хорз уыд Сиукъаты Азӕмӕт ӕмӕ мӕ ахӕм фарста ис. Советон рӕстӕджы Къуайсайы цас адӕймаджы цардис ӕмӕ дзы ныр та цас цӕры? Советон дуджы иуыл фылдӕрджы сырдис 7 минӕй 8 минмӕ. Къуайсайӕн йӕхи мидӕг. Хӕйбӕрц сӕрӕгджы уыдис. Хъӕуты нӕ нымайӕм. Йолыворсы хъӕутӕй кӕд Къуайса искуы уыдыстут, нӕ зонын. Къуайса у, мӕнӕ корпустӕ кӕм ис, донӕй фаллаг фарс. Донӕн йӕ галиу фарс ӕмӕ Йолыворс ис бирӕ хъӕутӕ. Къуыдаргом кӕй хонӕм, уым ис бирӕ сӕрӕн бынӕттӕ абоны онг дӕр. Ӕмӕ Къуайсайӕн йӕхи мидӕг сырдис 7 минӕй 8 мины онг адӕм. Ӕмӕ конд ирӕттӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ сырдис уӕд гуырдзиӕгтӕ дӕр, уырыссӕгтӕ дӕр, грекъӕгтӕ дӕр, ормойнӕгтӕ дӕр. Уымӕн ма сӕ ӕрвыстой уӕд советон дуджы куыд уыдис, ахуыр фӕдӕуӕттӕ ӕрвитынч кӕдӕмдӕр кусынмӕ. Ӕмӕ сӕ иу афтӕ рырвыстой, уым сын хӕдзӕрттӕ радтой, куыстой, сывӕллӕттӕ дӕр-иу сын уыдис. Ӕмӕ йӕ ӕмткӕй къуыдаргом куы сисӕм Къуайсаимӕ, уӕд сырдис 17 мины бӕрц адӕм. Мӕн мӕнӕ простой пример. Ӕппӕт уыдысты ерынмӕ. Ерынӕй куы зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн сымахмӕ дӕр тынг диссаг фӕкӕсини, фӕлӕ Къуайсайӕн йӕхи мидӕг сӕры фактически постоянно проживающие сты 650 адӕймаг. Ӕмӕ ӕмткӕй къуыдаргомы та сты 1100. Уӕ бон хорз уыздӕн Болаты Зарсемӕ сохмӕ мӕ фарста. Цы хуызӕн уыд уӕ горӕты сомбон? Нӕ горӕты сомбон ӕз уынын куыд шахтерский город фӕстӕмӕ куыд уыдис, афтӕ цӕмӕй сӕндиза, йӕ шахтатӕ скусой, адӕмӕй байзага ӕмӕ ма зӕгъынӕн иу фадыг, цӕмӕй размӕ цӕуа, уый у туризм. Къуайсайы кӕд уӕ исчи уыдис, уӕд ӕй федтаиккат, бӕлгӕ нӕ кӕнын. Алчидӕр йӕ къуым тынг бирӕ уарзы, фӕлӕ мӕнӕн иуыл уарзондӕр ма мӕм иуыл рӕсугъддӕр кӕсы Къуыдаргом. Уымӕн мӕ джис тынг рӕсугъд бынӕттӕ. Кӕд уыдыстут Кеды комы шоды, Кеды комы шод, сӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕнӕ Чъребой хонынч Къозы шод. Фӕлӕ иу раст ныхас нӕу, Къозы шод нӕу, фӕлӕ у Кеды комы шод, афтӕ хонгӕ у. Ерцъойы шод, бирӕ рӕсугъд бынӕттӕ нӕм ис. Ӕмӕ йӕ ӕз афтӕ уынын, ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, мӕ бӕллиц ӕви у, цӕмӕй саразой гостиницӕтӕ, улӕфӕн бынӕттӕ, цӕмӕй адӕм цӕуой алы рӕттӕй ӕмӕ сӕ рӕстӕг ӕрвитой, улӕфой. Ӕмӕ нӕ рӕсугъддзинад цы нӕм ис, ӕвдисын нын кӕуы. Ис нӕм цалдӕр лӕгӕты. Фӕлӕ Любин ахӕм уыдис археолог Любин, советон дуджы раскопкӕтӕ ауагътой хъӕусы лӕгӕтты тӕккӕ дӕр Къуайсайы сӕрмӕ сты. Абон дӕр сӕм можно бацӕуын, фенын сӕ. Ӕмӕ ссардтой бирӕ стӕджытӕ дӕр, стӕй сӕ архайӕн мигӕнӕнтӕ дӕр, посуда дӕр. Ӕмӕ ахӕм цыдӕртӕ ӕмӕ сӕ бирӕ адӕм зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Ерын ӕз уверенный дӕн, ӕмӕ сымахӕй зонгӕ дӕр ничи кодта. Ӕмӕ ахӕм уыцы пъисира, уыцы лӕгӕдтӕ ахӕм значение сын ис ӕмӕ, ну, куыд ӕй зӕгъон, мировое значение. Ахӕм цыдӕртӕ адӕмыл куы айхъуыса, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ сӕрджыст ерын дӕр сӕрынч. Ӕмӕ ноджы куы зоной, бирӕ цыдӕртӕ ис фенинаг, уӕд сӕрджысты. Вообще, чебер ныхасӕй ӕз зонын Къуайсайы сомбон ӕмӕ шахтерский город с развитым туризмом, афтӕ зӕгъӕм. Алан, зӕгъут ма мын уӕ горӕты цӕрӕг фӕсивӕд сӕ сӕрибар рӕстӕг куыд ӕрвитынц? Фӕсивӕд в основном сӕ рӕстӕг ӕрвитынц спортзалы. Афтӕ зӕгъӕм, спорты, ноджыдӕр ма зӕгъӕм спорты рдӕм тынг ӕвзыгъд сты нӕ кӕстӕртӕ роджы дӕр ӕмӕ ирын дӕр афтӕ сты. Афтӕ нӕ фенджыны мӕнӕ зӕгъӕлы хъеллау кӕнынц райджумӕнгӕнӕн. Сӕмӕн афтӕ у, фӕлӕ сӕхи ппарынц, кӕм отренировка кӕнӕм, кӕм турникты соревноваться кӕнӕм, кӕм спортзалы. Можете хозяйстве фадӕттӕ коид сӕхи кӕм ӕрхӕфсой. Чи зоны, уырдӕм дӕр ссӕуой, фӕлӕ нӕм иуыл афтӕ зӕгъӕм, фӕсивӕд сӕ рӕстӕг кӕм ӕрвитой, уый нӕм ис спортзал ӕмӕ дом культуры. Дом культурыимӕ дӕр сӕ бирӕ кӕстӕртӕ кафгӕ дӕр кӕнынц, заргӕ дӕр. Ӕмӕ афтӕмӕй сӕ рӕстӕг ӕрвитынц. Алан, радзурут ма нын Къуайсайӕ рацӕугӕ зындгонд гоймӕгты тыххӕй ӕмӕ махӕй зонӕм, Къуыдаргоммӕ рацыдис тынг бирӕ зындгонд адӕм, кӕцытӕ Ирыстоны размӕцыды хъуыддагы тыххӕй бавӕрдтой сӕхи хайбавӕрд. Фыццагдӕр райдайӕм нӕ спортсментӕй. Хуыгаты Алан, Хуыгаты Гоча олимпийский чемпионтӕ, Гоча паралимпиадӕйы рамбылдта чемпион у, Хуыгаты Алан греко-римский борьбайы рамбылдта. Уымӕй дарддӕр Таймӕзты Артур, Таймӕзты Тимур раджы алыгъдысты, фӕлӕ ацӕугӕ сты Къуыдаргомӕй. Мидӕг Къуыдар кӕй хонӕм, Орталет, Хъеусерт, хъӕутӕ хонынц. Къуыдаргомӕй райдиан. Къуыдаргом нымайынц Летӕй Мыртгӕджынмӕ. Ӕмӕ уыдон хӕрдыги ацӕугӕ сты, дыууӕ ӕфсымӕр дӕр. Афтӕ аивады фадыгы дӕр бирӕ адӕм абоны онг дӕр архайынц. Зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ Хуыгаты Альбина, мӕнӕ театры чи хъазы, чи зоны, зонут сымах дӕр. Зонгӕ у афтӕ Хуыгаты Ибрагим, Хуыгаты Аркади, бирӕ чидӕртӕ. Афтӕ дарддӕр ма зӕгъдзынӕн ахӕм адӕмы. Кӕсытӕ зын рӕстӕджы нӕ форс-ма ӕрбалӕууын чолыхот дӕр, раздӕр дӕр ма ирын дӕр. Мӕ иуыл тынгдӕр зындгонд номзыддӕр сты Джусойты Альберт ӕмӕ Хуыгаты Рустик. Сӕ бон куыд у ӕмӕ куыд уыдис, афтӕ лӕггад кодтой Къуыдаргомӕн дӕр. Ӕмӕ канд Къуыдаргом нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстонӕн дӕр. Абоны онг дӕр сӕ бон куыд у, афтӕ нӕм сӕ хъус дарынц ӕмӕ сын мах дӕр ӕгъдау кӕнӕм, сӕ ном сын алы хатт дӕр ссарӕм. Ӕмӕ сын ноджыдӕр Бузныг журӕм сӕ архайды тыххӕй. Но фидар Къуыдаргомӕй Замтаретӕй хонӕм Ногхъӕу, Ногхъӕу кӕсе хонӕм ӕй йе фсымӕр Хаджеты Таймураз, уый дӕр уырдыгон у. Ну, алы фадыгы дӕр се гъдау ӕвдисынч. Сымахмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй Ирыстоны адӕм ноджыдӕр размӕ цӕуой, тыххӕй цы хъӕуы аразын? Иудзинад ӕрмӕстдӕр иумӕ куы рбалӕууӕм, уӕд нын ӕвӕццӕгӕн тыхгӕнӕг нын тых нӕ кӕны, алчидӕр ӕй зоны. Ӕвзӕр рӕстӕджы ӕрбалӕууӕм ӕнгом, плечом к плечу куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Ӕмӕ цӕмӕй нӕ тых басӕтта, уый тыххӕй тынг бирӕ цыдӕртӕ хъӕуы. Алчидӕр ӕй сымахӕй дӕр зоны, хистӕр фӕлтӕр дӕр. Ӕмӕ ма мӕнӕ зын рӕстӕджыты куыд балӕууӕм, афтӕ ма мирный сӕрды дӕр куы лӕууиккам кӕрӕдзи фарсмӕ, уӕд нын ӕвӕццӕгӕн бирӕ, бирӕ раздӕр ацыдаиккам абоны онг дӕр. Ӕмӕ хӕусы миниуӕг нӕ хъӕуы, цӕмӕй кӕрӕдзи бауарзӕм ӕмӕ иумӕ уӕм, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Кӕцӕй рацыд Хуыгаты мыггаг ӕмӕ чи сты Берводалтӕ? Вообще Хуыгаты мыггагӕн йӕ основоположник у Хуыга уыдис. Хуыгайы фыд хуындис Гуылӕр, ӕмӕ ма Гуылӕрӕн уыдис иу лӕппу, уый та Слон. Ӕмӕ сӕрдысты, ну, разные версиятӕ ис, фӕлӕ основной кӕсы, уый сӕрдысты Гуылӕрийӕ цы лӕппутимӕ сӕрдис Мамысоны, Цӕгат Ирыстоны. Ӕмӕ стӕй афтӕ ӕркуырдта, сӕвӕццӕгӕн сын зӕххытӕ нал фӕкодта кӕнӕ чидӕр ӕмӕ сӕхи райстой хуссарварсырдӕм. Ӕмӕ дыууӕ ӕфсымӕр, значит, Хуыготӕн ис рвадӕлтӕ, слонтӕ ӕрмӕстдӕр. Хуыго ӕмӕ слон рахызтысты ӕфсгуыты сӕрты, ӕмӕ слон баззадис Бретъоты Туалгомы. Ис ахӕм хъӕу Бретъот. Ӕмӕ уым баззадис сӕргӕйӕ, шоты скодта, сӕ мыггаг уырдыгӕй рацыдис. Хуыга та дарддӕр рацыдис ӕмӕ хӕццӕ мӕн абон Къуыдаргом кӕй хонӕм, хӕуырдӕм. Хӕуырдыгӕй сӕндидзыдта, афтӕ зӕгъӕм, Хуыгаты мыггаг. То есть иуыл стырдӕр мыггаг Къуыдаргомы уыдис Хуыгаты мыггаг. Мӕ афтӕмӕй стӕй дарддӕр райдыдтой цӕуын Зассетӕ дӕр, Теблойтӕ дӕр, Хъӕсмӕзтӕ дӕр, Багатӕ дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр иннӕ мыггӕгтӕ дӕр. Уӕ бон хорз, ӕз дӕн Бестауты Милана ӕмӕ ам ис ахӕм фарста, царды уӕ сӕйраг хӕсыл цы нымайут? Сӕйраг хӕстӕ, афтӕ сӕ зӕгъӕм, цӕмӕй дӕм сӕрды мӕнӕ фӕлитойдзинад кӕй хонӕм, ӕви хъуамӕ ма сӕрды мидӕг фӕлитой митӕ ма кӕной, фӕлитой ныхӕстӕ, сайд ныхас дӕр хъуамӕ ма. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй адӕмы хсӕн сӕрӕн зоной, адӕмы рӕгъы ссӕуой ӕмӕ хорз фӕд ныууадзын сӕрды мидӕг. Вот уыдон сты сӕйраг хӕстӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Уӕ бон хорз, мӕ ном Плиты Вадим. Чи у уӕ уарзондӕр фыссӕг ӕмӕ поэт? Бирӕ чидӕртӕ, раст зӕгъгӕ, ерын куы зӕгъӕм, ӕз вообще абоны онг дӕр уарзын ӕрмӕстдӕр кӕсын классикӕ, куыд зарубежный, куыд нӕхи классикӕ, куыд уырыссаг фысджытӕй афтӕ зӕгъджынӕн ӕмӕ иуыл тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы Тургенев ӕмӕ Гоголь иуыл тынгдӕр. Ерын зарубежный фысджытӕй та ӕвӕццӕгӕн Артур Конан Дойль, нӕхи фысджытӕй та Гӕдиаты Секъа, Джусойты Нафи ӕмӕ Хаджеты Таймураз. Фылдӕр цавӕр музыкӕйы стиль цӕуа зӕрдӕмӕ ӕмӕ чи сты уӕ уарзондӕр зарӕггӕнджытӕ? Афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ настроенимӕ гӕсгӕ. Хорз настроени дын куы уӕд, конечно, хъӕлдзӕг зарджытӕм хъусыны. Мӕгуырау настроени дын куы уӕд, то алчидӕр ӕй зоны сымахӕй дӕр. Уӕд то ӕнкъард зарджытӕм хъусыны. Фӕлӕ фылдӕр хъусын мӕнӕ уырыссаг эстрада кӕсы. Ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр хатт уыдонмӕ фӕхъусын ӕмӕ нӕхи ирон Кавказы республикӕйы зарджытӕм, Цхинвалы чи ис, уыдонӕн. Зӕгъджынӕн сылдӕр адӕймаг мӕнӕ Лалыты Альберт зарӕггӕнӕг, йӕ зарджытӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуынц. Афтӕ Икъаты Милена, Гатикоева Нина, Тасойты Игоры зарджытӕ. Вот хӕус адӕмы зарджытӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуынц, афтӕ сӕ ранымайдзынӕн. Уӕ бон хорз, мӕ ном хуыйны Гӕбулты Зӕринӕ ӕмӕ ма махӕн фарсти. Алан, Ирыстоны фенддаг бынӕттӕй уын кӕцытӕ бантысти абоны онг фенын? Афтӕ зӕгъӕм, кӕмттӕй сӕ ранымайдзынӕн. Кӕмттӕн, зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны ортӕ Дыгургомы тынг рӕсугъд бынӕттӕ ис, Дзинага, еуӕттӕн Фиагдоны дӕр афтӕ рӕсугъд бынӕттӕ, сӕгӕй дӕр къӕйных къӕзӕхтӕ кӕй хонӕм, ахӕмтӕ. Мӕнӕ водопадтӕ кӕм сты, ферох мӕ ис. Долина, долина водопадов. Уым дӕр уыдтӕн. Уӕртӕ город мертвых кӕй хонынц, уырдӕм дӕр бацыдыстӕм иумӕ ме мбӕлттимӕ. Ӕмӕ нӕхирдыгӕй та тынг худинаг мӕм кӕсы абоны онг Ленингоры никуы уыдтӕн ӕз. Ӕмӕ мӕм мӕхимӕ тынг худинаг кӕсы абоны онджы сӕмӕн нӕ бахаудтӕн уый тыххӕй. Мроссӕгӕй ӕмӕ ӕз Знауыры дӕр уыдтӕн, ӕмӕ фарон иу азы размӕ уыдтӕн, ӕмӕ Знауыры дӕр. Сӕрд розӕйы куыд фӕзӕгъынц, афтӕ мӕ Ленингормӕ дӕр ныццӕвджыстӕм ӕмӕ Ирыстоны цы бӕллиццон бынӕттӕ ис, фенддаг бынӕттӕ куыд загътай, уыдон ӕвӕццӕгӕн алы ранмӕ дӕр басӕвджыстӕм. Фадат мын куы уайд, уӕд фыццаг рады бӕстӕмӕ балцы. Турцимӕ, ӕвӕццӕгӕн, Турцимӕ осӕвджынӕн. Уымӕн ӕмӕ дзы ис тынг бирӕ не мзӕххонтӕ, кӕцытӕ ӕрцыдысты историйӕ зонджыстут, куыд ӕрцыдысты ӕмӕ ӕрцыдысты. Абоны онг дӕр се взаг, не взаг, не взагыл журынц. Ӕ ферох кодтой ӕмӕ мӕм тынг диссаг кӕсы, куыд сӕрынч ӕмӕ абоны онг се гъдау, сӕ ирон ӕгъдаумӕ се взаг куыд нӕ фесӕфтой, ай мӕм тынг мӕ цымыдис кӕны, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ хауи тыххӕй иуыл тынгдӕр мӕ фӕнды уырдӕм. Чыбыр ныхасӕй алкӕй дӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй фено ӕппӕт зӕххы къори. Ӕндӕр афтӕ, фӕлӕ иуыл тынгдӕр фыццаг Турция. Алан, куыд ӕрвитут уӕ сӕрибар рӕстӕг? Мӕ сӕрибар рӕстӕг ӕз ӕрвитын куыд хӕзоры куыстытӕ. Куысты ӕддӕмо ис хӕзоры куыстытӕ ӕмӕ фылдӕр хатт мӕ куыстӕй куы росӕн, кӕнӕ рӕстӕг куы фӕвӕййы, уӕд фӕкӕнын мӕ хӕзоры куыстытӕ, уымӕн ӕмӕ куы нӕ кусӕм, уӕд бӕтчы хорзӕй ницы уыди, афтӕ зӕгъӕм. Уыдте ӕмӕ ӕз бирӕ уарзын, афтӕ зӕгъӕм, чиныг кӕсын, раздӕр дӕр, скъолайы рӕстӕджы дӕр, мӕ абоны онг дӕр. Рӕстӕг мын куы фӕвӕййы, уӕд райсын чиныг, хицӕн бынат ма ссарын, цӕмӕй мӕ сывӕллӕттӕ дӕр ма хъыгдарой, мачи мӕ хъыгдара, макӕй хъӕлӕба мыл хъуыса. Ӕмӕ хоссӕн мӕхицӕн удовольствие райсын чиныг кӕсгӕ. Уыйты афтӕ ме мбӕлттимӕ ныхас дӕр, иу дӕр, иннӕ дӕр. Сымахӕн куыд у, мӕнӕн дӕр афтӕ то же самое. Ме мбӕлттимӕ дӕр рӕстӕг ӕрвитын. Спортзалмӕ мын рӕстӕг куы фӕвӕййы, афтӕ зӕгъун, сӕрды нӕ фӕсӕн, уымӕн мӕ бирӕ куыстытӕ вӕййы, куысты дӕр, хӕдзары куыстытӕ дӕр. Спортзалмӕ фӕсӕн, зымӕджы мӕнӕ то ирын дӕр хъуамӕ райдайын сӕвын, мӕ то уалзӕги онг мӕхиуыл кусынӕн спортзалы дӕр. Уӕ куыстӕй дарддӕр ма уын цы хобби ис? Уарзын модельтӕ. То есть модель, хӕдзары модель, точный копия кӕннод, кораблы кӕннод, машинӕйы. Ӕмӕ сӕ раздӕр дӕр тымбыл кодтон. Вообще мӕнӕ гыццылӕй куыдтӕн ӕд кӕмӕд ахӕм цыдӕртӕ нӕма, фӕлӕ мӕнӕ конструктортӕ чи сты, лего конструктор, уыдонимӕ архайдтон. Ӕмӕ абон та мӕнӕ для взрослых стыр модельтӕ вӕййы выпускы, чи зоны сӕ фенут, афтӕ сӕ журналгай фӕуазынч. Ӕмӕ хӕудонӕй ӕз дӕр райсын ӕмӕ фӕтымбыл кӕнын. Сыбахауи кӕнут, корабль кӕнут, хӕдзар кӕнут, машинӕ. В общем, моделирование, афтӕ зӕгъӕм. Чысылӕй кӕцы сывӕллонӕн дӕр вӕййы цавӕрдӕр бӕллиц ӕмӕ сымахӕн дӕр уыдис ахӕм фӕндон? Конечно, уыдис. Гыццылӕй мӕ бӕллиц уыдис, цӕмӕй стыр ученый суон, цыдӕр афтӕ сӕры представлять кодтон, микроскоптимӕ архайон, очкитӕ дарон, мӕнӕ ученый куыд вӕййы, афтӕ сӕгӕй дӕр исты химик кӕнут, физик, афтӕ рауадис ӕмӕ мӕ бӕллиц нӕ сыххӕст ис. Фӕлӕ уӕддӕр уарзын ӕз точный наукӕтӕ чи сты, уыдон тынг бирӕ уарзын. Математикӕ дӕр, физикӕ дӕр, химия дӕр. Абон дӕр мын фадат куы вӕййы, уӕд фӕкӕсын материалтӕ, ногӕй сӕ бакодтой, ногӕй сӕ сарӕзтой. То есть интересный задачатӕ кӕнут, примертӕ куы бахауы, уӕд сыл уарзын мӕ сӕр цъӕл кӕнын абоны онг дӕр. Уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у амондджын адӕймаг? Ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг нӕниздзинадӕй хайджын куы уа, нӕниз куы уа, уӕд уыцы адӕймагӕй ис зӕгъӕн амондджын адӕймаг. Уӕлдайдӕр та ерыны рӕстӕджы, фыццагдӕр нӕниздзинад. Уый фӕстӕ дӕ бон дӕр ӕй загътон адӕмы хсӕн, сӕрӕнзон адӕмы хсӕн, уым ӕз нымайын бинонты хсӕн дӕр, куысты хсӕн дӕр, ӕмбӕлтты, мгӕртты хсӕн дӕр. Адӕмимӕ сӕрӕн куы базоной ӕмӕ дӕ куы нымайой, ды дӕр адӕмы куы нымайой, куы сӕ уарзай, уӕд уыджынӕ амондджын. Ӕмӕ хорз фӕд, ноджыдӕр ма зӕгъын, архайын хъӕуы, цӕмӕй хорз фӕд ныууадзай, цӕмӕй дӕ уа адӕмы хорзӕх. Цы адӕймагы ис адӕмы хорзӕх, ӕвӕццӕгӕн амондджын. Уӕ ныййарджыты фӕдзӕхстытӕй иуыл тынгдӕр уӕ зӕрдӕйыл кӕцы дарут? Банерынтӕккӕ ма хъуыды ӕрбалӕууыдис галиу ма кӕн, галиу ма кӕн. Фыццаг Фӕлӕ раст куы зӕгъӕм, фӕзӕгъстой мӕ алы хатт дӕр, абоны онг дӕр ма фӕхудинаг кӕн. Дӕхи мӕхи зӕгъдзӕн, дӕхи дӕр ма фӕхудинаг кӕн. Мӕ мӕ ныййарджыты дӕр, афтӕмӕй мыггагы дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Иуыл сӕйрагдӕр фӕзӕхст ӕви ӕвӕццӕгӕн. Сымахӕн дӕр ӕз нӕ дызӕрдыг кӕнын, сымахӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕвсы ныхас фӕзӕхсынч, ӕвсы хорздзинад. Ӕмӕ уын ӕз дӕр фӕзӕхсын. Алан, уӕхӕдӕг дӕр куыд ныййарӕг, афтӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕнӕн цы уынаффӕ бакӕниккат? Куыд ныййарӕг, афтӕ фыццагыдӕр цӕмӕй хъахъхъӕнат уе нӕниздзинад. Ерыны рӕстӕджы, хъыгагӕн, бирӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ ис сӕрды мидӕг. Ӕмӕ цӕмӕй бахъахъхъӕнат уе нӕниздзинад ӕмӕ макуы фӕрӕдийат, макуы бавналат уыцы ӕвзӕрдзинӕдтӕ. Хъуыды кӕнут алыхатт дӕр, ирон кӕй стут ӕмӕ ирон изинад, ирон ӕгъдау, уӕлӕгдзинад цы ӕвдисат кӕмфӕнды куы уат, ӕви макуы ферох кӕнут, кӕцӕй рацыдыстут, чи сты уӕ ныййарджытӕ, уӕ мыггаг, чи уӕ сывӕрдта сӕрды хорз фӕндагыл, ӕфсад ӕмӕ макуы рох кӕнут ӕмӕ размӕ ссыд, размӕ тырнут, ерыны рӕстӕджы алцыдӕр ис уӕ къухы. Бирӕ фадӕттӕ уын ис, махмӕ, мах рӕстӕджы рӕстӕгмӕ боргӕ сымахӕн ис бирӕ фылдӕр фадӕттӕ. Цӕмӕй размӕ цӕуат спорты дӕр, аивады дӕр, рӕстмӕ бамбарут, махӕн уыцы хорздзинӕдтӕ нӕ уыдис мах рӕстӕджы, мах куы ахуыр кодтам, уӕд Ерынтони бирӕ хуыздӕр фадӕттӕ ӕмӕ спайда кӕнут хорзырдӕм. Алан, куыд ацыдис дӕ фембӕлд хистӕркъласонтимӕ? Тынг хорз. Фыццагӕй ростзӕгъгӕ мӕхӕдӕг дӕр тыхстӕн, уымӕн ӕмӕ ӕз дӕр сӕ, афтӕ зӕгъӕн, почти иухуызон поколение стӕм, иу поколение уӕлдӕр сӕ дӕн ӕмӕ фыццагӕй тыхстӕн, семӕ куыд ӕнхос кӕнон, куыд, фӕлӕ тынг хорз, тынг хорз фарстатӕ мӕм радтой ӕмӕ сын мӕ бон куыд уыди, афтӕ ӕз дӕр жоп кодтон. Се ппӕтӕн дӕр стыр бузныг. Сымахӕн дӕр уӕлдай стыр бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат а передачӕмӕ, уый тыххӕй. Куыд фӕцыдис дӕ зӕрдӕмӕ фембӕлд? Нӕ фембӕлд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Олоны ныхӕстӕм хъуыст у мӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ зӕрдӕйӕн у ӕввахс адӕймаг. Ӕмбарын ын нӕ узрост, нӕ поколени тынг хорз ӕмбары ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди чах адӕймаг. Цы уынаффӕ уын бакодта Алан? Сӕрдӕй бирӕ стыр райстон йӕ ныхӕстӕ. Стица спады кӕнджан. Алан, вахад Бахъуыды кӕнын ӕз дӕр. Дӕгъӕлы фарстатӕ представлять кодтон, фӕлӕ. Уӕ бон хорз, мӕ ном хуыйны Гӕбулты Зарь. Шаги. Алан, зӕгъут ма мын уӕ горӕты цӕрӕг фӕци. Ну, бирӕ ис. Все.